internasional yang dipenyata terhadap pelanggaran-pelanggaran hukum, tapi hana menciptakan pemahaman hukum. Nyan arti jih. Jadi contoh lagée kejadian uroe nyoe di Palestin, dipoh ureuëng. Bahkan hukum internasional nyan hana berjalan, peu kheueh karena dikeungkangi oleh Yahudi Amerika nyang dikeue jih ateueh nan Yahudi Israel kan. Nyan kan meunan cit kejadian di Aceh. Di Jokowi ka dinyatakan bahwa na ipoh ureuëng oleh rejim Soeharto, diakui oleh Jokowi ateueh nan Presiden Indonesia. Tapi apakah hana berlaku ex injuria jus non oritur nyan? Nyan kan, nyan kaedah hukum internasional. Jadi baru berlaku ata nyan meunan cit Palestin. Baru berlaku ata nyan ketika na terjadi bargaining posisi kan. Lagée contoh, pakon uroe nyoe ureuëng Aceh jeuet ijajah? Karena hana geulawan. Pakon hana geulawan? Hana péng. Pakon hana péng? Hana jeuet geubloe budi, nyoe jih dan seterusnya jih. Kan simple. Jadi peukara nyan masalah singkatan mantong geutanyoe di dalam hukum, bahasa-bahasa hukum nyang deungoe bahasa Latin. Lôn kira nyan leubeh gét singoh, nyan pih ka geutreun nyoe kan. Ureuëng Aceh supaya leubeh jeulaih geuklik Google mantong. Sabab nyoe keupeue teupat definisi hukum kan. Sabab meunyoe secara bahasa Aceh hukum adalah, hukum nakeuh aturan yang dipeugét bersama untuk kepentingan bersama. Aturan yang Oh, Haji Multimik lé. M16, oke. Aturan bersama yang dipeugét dengan tujuan bersama demi kepentingan bersama. Ketika ka talanggeh, ka talanggar lagée ureuëng Aceh Merdeka geulanggar aturan-aturan Aceh Merdeka. Nah, nyan na sanksi jih, meunyoe geutanyoe tameunan nanggroe, na sanksi nanggroe. Oke, nyan masalah hukum. Menyangkut dengan bunoe, pakiban tindakan geutanyoe, sementara hun, lôn kira hun hana halangan bagi ureuëng nyang berjuang, bagi ureuëng nyang peudong jamaah sesuai dengan akidah perjuangan. Hun nyan taubah jih lagée ureuëng beureugat masjid lam gampông, ka hana halangan bagi ureuëng droeneuh seumayang kan? Peugah ju meuseujid baru, pasan, peukheun dayah baru, memang that jai ka uroe nyoe. Watée ubeuet lôn, meuseujid biasa rata kemukiman na saboh meuseujid kheun, meuseujid kemukiman. Di dalam kemukiman nyan na peuet boh gampông, geukheun desa uroe nyoe kan. Peue masalah teuma? Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe meuseujid meuteudong aju, pesantren teudong aju, tapi ureuëng Aceh ijajah aju, ureuëng Aceh peukheun zalim aju. Nyan nyang peureulée talawan uroe nyoe. Pakon meuseujid le laju, dayah le laju, tapi ureuëng gasien laju, ureuëng ijajah aju. Dan keumungkaran, keuzaliman nyang dilanggeh deungon huköm-huköm dasar geutanyoe. Peukara uroe nyoe ureuëng droeneuh jak peudong nyoe, jak peudong jih. Nyang penting perlawanan na ngon penjajah. Keupeue meuseu ka teudong dayah nyang rata sagoe dum, tapi hana ilawan lé penjajah. Nyan nyang jeuet keu tanda tanyong geutanyoe inoe bersama. Dayah meuribée dayah. Meunyoe ureuëng nyang fanatik buta lôn peugah bunoe, ulama lôn peugah, tapi hana ilawan penjajah. Malah imeungon ngon penjajah. Nyoe nyang keu jeuet tanda tanyong geutanyoe uroe nyoe. Pakon Jawa nyan jiidong 79 thon keu Aceh. Nyoe asala-sala ilingkeue 100 thon tu. Maté keu geutanyoe mantong Jawa Aceh nyan, mantong penjajah maksud lôn. Pesantren teudong aju, dayah teudong aju, meuribée aju timoh lagée timoh kulat. Karena dikalon jih, uma ilôn lôn jak beuet bak saboh dayah. Ureuëng po dayah nyoe mewah-mewah udeb, geurumoh ubé-ubé raya. Ka jeuet keu bisnis. Dipeumaté mi lé. Nah, jadi ketika lé takalon uroe nyoe, nyoe kan dinamika, meunan cit masa nyoe kan nyang harôh jeulaih ilée, untuk lôn na solusi bak lôn. Peukara masalah tindakan, situasi revolusioner di Aceh, nyang uroe nyoe situasi di Aceh nyan, pemilu urusan. Jadi, meunan cit Belanda, Belanda pih hana cabot lom, dua boh nanggroe mantong peunyata prang. Peue solusi nyang paleng gét uroe? Solusi nyang paleng gét adalah harôh lahé Kongres Bangsa Aceh meumandum komponen bangsa Aceh nyang di dalam jih na HUN lom. Meuawak partai lokal bijéh Aceh payah tahu ya. Karena komponen bangsa Aceh nyang lôn hitong nyan, nyan dari mulai masyarakat, kalangan intelektual, intelektual nyan dibagi dua lom. Intelektual kampus, intelektual dayah. Hai intelektual konvensional dan intelektual spiritual itu. Óh lheueh nyan lahé tokoh para peujuang, peujuang 76, peujuang 45, peujuang nyoe, peujuang jih sampai teuntra wali. Nyan lahé civil society, civilian, LSM, peue kheun nyan, kheun nyang bahasa Inggris kheun non-government organization, mahasiswa, santri, inong balée, mandum organisasi nyang na di Aceh nyan peusaho mewakili dari 20 droe organisasi kheun lhée-lhée droe. Dua kali lhée kan ka 60, oh, takheun limong droe. Dua kali limong kali kan ka 100 droe. Duek inan melahirkan pimpinan revolusi. Karena PM ka na dua droe. Keupeue lom PM? Ha, wali negara nyang gohlom lahé, pakon hana tapeulahé nyan? Untuk tapeugét kongres bansa Aceh meusti jih. Ide meusti nyoe ka idea lôn. Peugét kongres ju dua uroe, siuroe nyan tameudawa-dawa ju. Uroe keudua konsolidasi talahirlah. Karena 14 thon leubeh padum buleuen ka, nyoe ka buleuen 9. 14 thon 3 buleuen ka, sejak 3 Juni 2010 sampai 3 Juni 2024 nyan 14 thon ka wali ka habéh umu sebagai wali negara. Hana soe gantoe lom. Meunyoe Perdana Menteri ka na dua droe, Majelis Nanggroe ka na, Presiden ASNF, Presidium ka na. Wali nanggroe hana, nyan kan sedih tanyoe uroe nyoe, institusi tertinggi negara Aceh hana lé. Lheueh saja habéh umu droe keu wali. Supaya nyan na keulayi, harus melahirkan Kongres Bangsa Aceh. Kongres Bangsa Aceh ini diikuti oleh komponen seluruh stakeholder yang na di Aceh, di luar dan di dalam. Termasuk konglomerat, pedagang, dari kampus, mandum ikut meunyoe jih cinta keu Aceh. Supaya tapeudeuh deungon lahé nyan ka terbentuk keulayi wali negara. Meunyoe terpiléh soe Perdana Menteri nyan peugah ju nyan. Panglima tertinggi ka na. Karena ureueng nyoe jeuleh tapeugah nyan awak PA, KPA nyan bansa Aceh jih, jih ka iteubiet jih, ka diakui Indonesia. Tahôi cit, kadang cit sadar iban deungon tapeugét Kongres Bangsa Aceh, melahirkan manifesto, melahirkan institusi negara Aceh keulayi, melahirkan lembaga penyelenggara negara Aceh. Lahé di sinan untuk wali negara, dewan menteri, pimpinan tertinggi, geuangkat. Watée ka lahé, 200 droe nyang jak keunan bi hak mandum, hana ureueng hana hak. Teumasok na panglima sampai, mulai panglima tertinggi sampai panglima sagoe. Mulai wali negara sampai imum mukim gitu. Nyoe sipil, sipil dan militer. Tapi nyata bak donya melalui manifesto politik Presiden Internasional bahwa kamoe bansa Aceh uroe nyoe meupenyata bahwa akan lahé susunan. Hana hanjeuet thom. Keu sipa-i bagian meuseutra. Oh, di drop. Ah, di sinan keuh sigohlom nyoe taatô kiban cara, pakriban cara sipa-i bansa Belanda, oi, drop, oh, ureueng po nanggroe. Maka peureulée perjuangan, peureulée strategi, peureulée nyoe, peureulée jih. Hana jeuet peugah lé nyoe kan menyangkut dengan teknis kan. Ha, meunyan, nyan tanyong maklum supaya bék rumit. Peulahé ju limong droe pimpinan revolusi yang memiliki visioner. Watée dipimpin, peue keuh dalam bentuk macam-macam bék tapeugah lah, teknis that. Meunyoe ka lahé pimpinan pucuk tertinggi nyoe, watée taundang hana dijak, berarti jih kon bagian daripada bansa Aceh. Maka peureulée kongres. Kongres nyan kan gaung jih kan internasional. Meunyoe majlis nyoe gaung jih tingkat Melayu kan. Melayu ikut majlis. Meunyoe kongres nyan kan bansa dunia pih teupeu, oh mak, Kongres Bansa Aceh melahirkan keputusan manifesto politik bansa Aceh yang sifat jih non-violent, non kekerasan. Nyan baru hayeue. Meunyoe peugah organisasi dak awak hu-hu nyoe na kelompok droe na di Aceh tu man. Ka hana jak peuthée pih. Nyang ka cét-cét bak tembok lawét nyoe kan ka keureuja. Keempat. Ha, jadi lôn kira Kongres Bansa Aceh untuk melahirkan institusi dan penyelenggara negara Aceh nyoe penting. Sekalipun ka na hon uroe nyoe. Ha, karena pakon harus lahé tahôi mandum stakeholder, peukheun komponen bansa Aceh, karena untuk mendapatkan legitimate, legitimate bahasa Inggris, untuk mendapatkan legitimasi, pengakuan artinya dari bansa Aceh. Karena meunyoe hon nyoe diakui oleh anggota droe, hana diakui oleh seluruh komponen bansa Aceh. Na jeulaih lé? Jeuet diskusi ngon lôn. Jeulaih, jeulaih, jeulaih. Lanjut, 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 lanjut. Buat habéh, buat habéh. Ah, lôn peugah bak abée, karena dengan lahé kongres nyoe akan terbentuk keulai penyelenggara negara Aceh, ikut institusi negara Aceh. Institusi nyan bahasa Belanda, institution bahasa Inggris, penyelenggara bahasa Melayu. Meunyoe bahasa geutanyoe, ureueng peusaneut nanggroe, ureueng peutimang negara. Nampak? Jadi, meunyoe hana lahé Kongres Bansa Aceh, nyoe diklaim meundeuk, geutanyoe hana mendapatkan legitimasi, hana pengakuan bansa Aceh. Contoh lagée hon uroe nyoe. Nyang akui hon A, hon B, hon C nyan keulompok droe. Tapi hana diakui secara general bansa Aceh, secara pikheun, secara stakeholder, secara komponen. Nyoe peureulée press release, peukheun, pernyataan di tahôi jurnalis internasional, tahôi jurnalis lokal dan nasional sipa-i, tapeunyata. Uroe phon tameudawa, uroe phon tameuhujah, uroe keudua konsolidasi, uroe keudua nyan pih tapeunyata bahwa akan lahé semacam manifesto politik bansa Aceh dan institusi negara Aceh. Nyoe peunteng, karena gaung jih gaung internasional, bék lokal. Ha, di ureuëng hon nyan geujok perwakilan nyan, hana geujak berarti tersingkir laju dengan sendiri jih, keu nyan demisionir bahasa hukum. Nyan pemikiran lôn. Ilôn nyoe pemikiran nyoe ka treb beutôi jih. Cuman nyoe ka harôh lôn peugah. Ha, meunyoe lôn, meunyoe sistem lôn peugah, meunoe jih, meunyoe ka lôn peugah nyan ka menjadi bola liar. Tetapi kesimpulan akhir jih na nyang harôh tagunci lé geutanyoe. Ha, sabab ketika tanyoe ka talemparkan bola liar sebagai kongres nyoe, nyan jeuet takalon treuk kiban tanggapan musoh, kiban tanggapan para pejuang, dan tiga, kiban tanggapan para pihak yang hana senang dengan perjuangan Aceh. Nyan jeuet tacok kesimpulan, jeuet riset geutanyoe. Nyoe ka hana buet-buet lôn peugah, nyan ileumé tu. Nah, jadi di dalam konteks kemerdekaan Aceh nyoe peureulée manajemen perjuangan di dalam konteks memanage bola liar-liar meunoe nyang takalon kiban tanggapan musoh, tanggapan cuak, tanggapan para pejuang keudroe. Meunan ilée, tetap semangat dari Sikama. Terima kasih, Teungku Fadlun. Terima kasih. Lôn tamong lôi lé. Jeuet, silakan. Terima kasih keu rakan-rakan mandum, kru seumangat keu Teungku Agam. Jadi, peue nyang ka neupeusampoe meunoe cukup mengarah saboh destinasi nyang cukup utuh. Tapi, namun tasayangkan peue pakon. Kiban cara untuk tapeujak buet. Nyoe ata nyoe tak akan diakui sabab peue hon nyoe adalah masing-masing mengakui droe adalah mewakili bansa Aceh. Makna jih leubeh kureueng masing-masing peubeutôi droe. Namun buet tan ka 20 thon nyang na dalé peujuangan bék lagée-lagée hana jujur awak hon nyoe. Jadi kiban cit jalan tempuh jih, geutanyoe ilée pun tabentuk saboh keukuatan di Aceh atau melalui dah saboh Dewan Revolusi meupadum droe nyan, cok teut bungong ilée nyan. Lheueh teut bungong óh lheueh nyan ka keadaan ka gabuek, baru tahôi hon nyan. Nyan baru ipatéh tem jak. Meuhan hai tem jak deungon buet lôn. Sabab awak nyan mengaku droe leubeh legal. Terima kasih. Lanjut, rekan-rekan. Oke. Nah. Nyoe baru kopi. Enggak ya. Enggak, enggak, enggak. Lanjut, lanjut. Tanyoe hék dapat kira, sabab ureuëng tanyoe hon nyoe masing-masing anggap droe nyang leubeh beutôi, laén pane keu ceurapée bulut nyang keunan rhot. Jadi nyoe keuh nyoe penyebab tanyoe jeuet meuceuribe. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na deuh siulôn nyoe bak rakan-rakan mandum, karena nyoe lôn jaringan mirah nyoe sini. Gangguan. Meukupi, Yang Mulia, meukupi. Lagée dicok u, udah cukup trang tu. Gét, gét. Jadi meunoe kan nyoe lôn peugah lagée na, tanyoe bék lé pike keu ureuëng nyang ka meukelompok, nyang ka tateupeue cit ureuëng nyan ureuëng peukong sarong jaroe Jawa, Garuda Pancasila sinoe di Indonesia. Meunyoe gadoh tapeutupat awaknyan, tanyoe habéh watée, habéh baterai meunyoe kheun. Nyan meunyoe ureuëng carông hana lé peutupat teuntang awaknyan. Inoe tanyoe tapeutupat. Jadi kan harus lagée nyan tapeugah haba, tapeurang bak ureuëng droe tu kan. Ya. Jadi meunyoe gadoh tapeutupat ata nyan, tanyoe habéh watée. Inoe meunoe sagai lôn kheun hana rayeuk kan. Inoe ci sira neuduek nyan ci neukalon lam luweue nyoe mantong na boh kreh mandum teumasok lôn. Ya, jadi meunyoe mantong na boh kreh berarti tanyoe mantong na agam. Jadi inti jih meunoe tanyoe kan. Tanyoe beutasapakat sama-sama kiban cara ta kon masalah tamuduek, arti jih tanyoe beukompak mandum. Ilôn cocok lagée Teungku Agam Attaullah peugah, budé ka dikoh, tanyoe peureulée beusama-sama tajak, tapeurtanyakan bak awaknyan. Arti jih, manfaat dipeugét MoU nyoe nyang cok keuntungan awaknyan, nyang tanyoe tantra dan masyarakat dipeubangai. Nyan kan tinggai pike keudroe. Berarti meunoe, meunyoe meurasa ureuëng nyang awaknyan hayeue dan carông, pakon di saat Agam Attaullah geuajak awaknyan berdiskusi geuyue ék keunoe, meusidroe pih tan ék. Nyang na ék cit, apa-apa ceurapée bulut, apa bangai, apa seunaseb lagée tanyoe, apa deuk-deuk troe. Nyang senior-senior jih, pang-pang jih nyang hayeue pakai hai ék keunoe ijak peutupat. Ilôn galak ku lagée nyan. Aneuk meunan cit awak Bari blah sipa-i sendiri pih hana ék keunoe meudeh ka ipeugah. Abang peue droeneuh nyang meupép-pép, horot salah kamoe Indonesia. Nah, kan seubeutôi jih kan lagak lagée nyan, tapi meusidroe hana diék keunoe u ateueh nyoe. Berarti bertanda peue nyang beliau sampaikan agama Allah nyoe beutôi. Pakon lôn peugah lagée nyan? Itanyoe mungkin di sinoe sebagian daripada pelaku, sebagian daripada simpatisan, sebagian kadang daripada jurnalis atau segala macam. Contoh lagée aneuk agam, lagée aneuk meutuah nyoe, nyoe kan le that sejarah sibak gaya, cuma bék terlalu tapublikasi kepada publik. Biarlah bangsa Aceh sendiri yang akan tahu ukeue singoh kiban. Arti jih, ureuëng-ureuëng nyang carông nyoe, nyang teupeu-teupeu nyoe di Aceh mantong le. Nyang penting dia kekompakan. Nyang sebenar jih, ureuëng di luwa nyoe geuucapkan secara kasar hana gét. Hai bangsa lôn, barô jeuet kamoe meusaboh, gata inan ci peubuet sesuatu sigoe atau tateup punggong atau segala macam, barô untuk tameusaho. Pakon apabila ureuëng droeneuh ka dicok tindakan lé awaknyan. Cuma ureuëng nyan kan hana setega itu geuneuk peugah lagée nyan. Nyan tinggai tanyoe sendiri berpikir kiban secara jernih pola pikir tanyoe. Aneuk meunoe cit saboh teuk. Bék peubrok-peubrok ureuëng nyang teungoh peugah peujuangan Aceh Merdeka. I gata meunyoe ék tadeungoe, ha, ék tadeungoe nyang pat rot tajak. Bék tabeugabuk urusan gob. Tapi ureuëng-ureuëng nyang peugah haba Aceh Merdeka nyoe, memang ureuëng gasien. Ha, ureuëng nyang peugah jam belakang, ureuëng hana publikasi droe, geubeutôi. Ha, meunyoe publikasi droe sit, ka ipoh lé awak kah beumaté. Maka merasa meupeukaco keuneuk bu awak kah. Ya, yang terutama, lôn ucapkan terima kasih le that kepada ANLSF. Arti jih, sangat lôn terima kasih ureuëng nyan mantong toleran, mantong geupike keu bangsa geuh. Arti kata, mungkin geutanyoe sebagian dari bekas pelaku nyang taikot jamaah nyan awai, jadi ka tateubiet. Lôn terima kasih that kepada ASNLF, karena apa sebab? Nyoe ureuëng-ureuëng nyang na nyoe sangat luar biasa, sangat bertanggung jawab. Cuman apabila publik ingin tahu, akan lôn buka. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, ureuëng ALSMF nyoe kan ureuëng mangat, ureuëng na punya kelebihan secara intelektual dan information, baik di segi logistik apa segala macam. Cuma ureuëng nyoe mantong sayang geuh kepada bangsa Aceh, geupreh peue ék meusaho, ék meusajan, ék beugét. Meunyoe ureuëng droeneuh neuteupeue kemampuan ANLSF nyoe, neucek keudroe bak Google atau bak Facebook, kiban dipeugét ijak buet 2014. Nyan, ka neudeungoe keudroe 2014 di kawasan Meutong, 9 Juli, di Pidie, neucek keudroe inan peue ipeugét. Ya, ka hana kemampuan. Na kemampuan, ma mantong sayang jih. Neucek zat soe nyang rakit bom. Nyoe payah tapeuleumah. Kemampuan ALSF, bék pike hana kemampuan. Dan ureuëng nyoe bertanggung jawab, dikiban gabu ai. Ha? Ya, mungkin ureuëng nyoe hana geuteupeue publik nyoe, kadang teungeut mandum di 2014 ka treb. Nyan, tapi bék sampai neupaksa ureuëng akan melakukan tindakan itu. Meunyoe ureuëng droeneuh selalu neuganggu tentang perjuangan Aceh Merdeka, bisa-bisa imbas secara pribadi kepada droeneuh. Karena ureuëng perjuangan nyoe bék neusakiti, ureuëng nyoe nekat. Meunyoe kamoe pojok ureuëng nyoe, ureuëng nyoe nekat. I gata buet droe jak aju lam sarong nyoe urusan gata, bék tapeukabeh kamoe. Nyan, dan lôn lakée meu'ah, nyoe nyang akan beugerak ukeue kon keulompok sidroe dua droe nyang jeuet ka peugét lé awak kah galak-galak awak kah lagée Trieng Gadeng. Nyoe kupeugah lagée na aju. Nyang keu kamoe ho, bak tutoe Trieng Gadeng peue ka peugét. Nyan, dan kamoe kon keulompok ureuëng din mini-mini. Nyoe lakée meu'ah beurayeuk. Jadi, gata nyang hana seunang peujuangan Aceh Merdeka, gata tajak buet droe laju. Bék taganggu kamoe. Meunyoe na gata tapeureulée aman. Bék ék keunoe apa-apa bangai ceurapée beuluet deuk tukang lieh punggong panglima Sagong ngon panglima Wilayah, tajak pat ma dikeudeh kon. Bék ganggu buet gob. Nya, meunyoe peureulée awak kah.